Имам Ахьмада шен Муснад бохуш долу жайна чохь дийцина иза, и воцчо а дийцина иза. Джулайбиб бохуш элчан цхьа асхьаб хилла. Юьхь тӀера ирча а волуш, къе а волуш, инзаре къе а волуш, хьадийца доккха тайпа доцуш, иштта стаг хилла Делан элчан асхьаб Джулайбиб. Делан элчано олу цуьнга цхьана дийнахь: «Джулайбиб», – олу. «ХӀа, я РасулаллахӀ», – олу. «Зуда яло еза ахь», – олу. ТӀаккха Джулайбиба олу: «Я РасулаллахӀ, шега хьан йоуьйту зуда?» – олу. «Ма мах болуш стаг вац, нахана юкъахь», – олу. И бохург ду аьлча, нахана йоьшуш ву иза, ну, уьш зуда яийтал, серьёзный стаг вац ша боху маьӀна ду-кх. Оцу меттехь Делан элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Делах дуй ма бо ша, Далла гергахь муха мах болуш», – олу. Ойла ца белла. Джулайбиб, олу Делан элчано, ша дуьйцур ду хьуна залу, олу. Делан элча ша вуьту, цуьнан залу дуьйцу. Оцу Мединате Ӏаш болу цхьа нах бац, ансараш болу. Царна тӀе воьду и. Цига тӀе а воьдий, олу цо, ша залу дахьаш вийна, олу. Ткъа вукху хӀун моьтту? Делан элча хӀун моьтту? Шена езаш вийна моьтту цо. Делан дӀа ма хаза ду иза. Ма реза ву тхо, олу. Шена дахьаш ца вийна ша, олу Делан элчано. Хьанна дахьаш вийна, олу? Джулайбибан дахьаш вийна ша. Джулайбиб, олу. Масала, вайша ма ву, чу хӀусам йоцуш цхьа къен стаг ву. Къен хилар ца Ӏаш, ирча ву-кх, страшно ирча ву. ТӀаккха оцу стага олу: «Я РасулаллахӀ, ну чу а ван зудчо дага ца ваьлча, шена ца хаьа хьуна», олу. ТӀаккха Делан элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, валу дагавала, олу. Цхьа чу веда, чу а веда, шен хӀусамнана дӀадуьйцу цо. Делан элча веана вайн залу дахьаш, олу. Зудчун хазахета. Делан элча хӀун моьтту цунна виънарг? Шена езаш. Делан элча шена езаш виъна моьтту цунна. Делан дӀа ма хаза ду иза. Делан ма сила ю вайн, олу оцу зудчо. Шена езаш ца веана, олу. Джулайбибан езаш веана, олу. Зудчо: «Джулайбиб?» – олу. Делах дуй ма бо аша, олу. «Ла Ӏамруллахи», – олу зудчо. Йохтар яц ша цуьнга, олу. ХӀун дуьйцу, олу? Шен дасси, шен нанаси деш долу къамел дац, йоӀана хеза. ЙоӀ яц хьо, олу, ара йолий. Ас шимма хӀун дуьйцу, олу? Залох дахьаш виънарг мила ву, олу? Ойла ца бел. Делан элча вац, олу. Делан элчано боху, юха муха тухур ду, олу? Ша гӀур ю цуьнга, олу. Ойла ца бел. Иман чу гӀур цуьнга. И воьду цуьнга. И яханчу буьйсанна Делан элчано цхьа хаза доӀа до цунна. Именно оцу зудчунна. Делан элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Аллахумма», веза хилла волу Дела, олу Делан элчано, «субба Ӏалайхи аль-хайр», дерриге дика дуй оцу зудчунна дӀадолахь, олу. «Субба Ӏалайхи аль-хайра сабба», дерриге дика дуй оцу зудчунна дӀадолахь, олу. ДӀаделла ца Ӏаш, дӀа тӀедотталахь цунна, олу. Юха олу Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва ла таджӀал Ӏайшаха каддан кадда», цуьнан дахар хала ма делахь, олу. Иштта дуьйцу цуьнга. Юха гӀазотан кхайкхам боху, арадолу гӀазотан олий. Джулайбиб араволу, дукха хан яц цо яьлла. Джулайбиб араволу, цу гӀазотехь Джулайбиб воьху. Белларш хьагулбеш бу, а Делан элчанна Джулайбиб ца каро. Делан элчано олу: «Джулайбиб мичахь ву?» – олу. «Дийначарна юкъахь вац и, мичахь ву техьа? Мичахь ву техьа?» – олу. Лоху цара Джулайбиб. Дала декъал войла иза. Каро Делан элчанна Джулайбиб. Уллехь гонаха Ӏуьллуш ворхӀ керста стаг волуш. ВорхӀ вийна цо. Оцаьрца латар летта велла кхин цигахь. Иштта Ӏуьйруш волчу Делан Элчано цунна тӀе а хӀуттий олу, Джулайбиб бац цунна тӀе а хӀуттий олу. ХӀаза, хӀара къонах вуй олу, минни, шен ву шуна олу. Ва ана, ша вуй олу, минху, цуьнан ву шуна ша олу. Я Джулайбиб шен ву шуна, ша цуьнан ву шуна олу. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и каш чу виллалц шен мара охьа ца вилла боху иза. Ойла ца бе. Дала декъал войла Джулайбиб. Делан ма чӀогӀа дош ду и, Делан Элчано цуьнга аьлларг. ХӀаза, Джулайбиб, минни, шен ву шуна олу. Ва ана минху, ша цуьнан ву шуна олу. Аллаху акбар. Шаьш шиъ цхьаъ ву шуна боху маьӀна ду.